Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Ay unay maten ko araw, nagbuntog kayo nga agilansa. Nayuna matitangdan may, tapno partakan mi ti agtrabahaw. Nasken amalpas adagos deta ipapaaramid ko at tersina. Wanya, nayuna maun, tapno partakan mi nga ramidan dito tersinam. Sige man laangan, nayuna kong titangdan niyo. Kakadwa, partakan tayo ti agilansa! No saan akayat nga ibaga ni Marituyang no anya day ta ipapaaramid na dita sangwanan ti balayda. Ammo kon Mare. Gapo tamalmalpasan. Nagbit matan analpas, maray. Adi gilaang itay, ngam ita, at dadiding kan atapnan. Pinartakan gayam dakwarog tinagtrabaho. Ay awanan addan ka kompetensyak at tersena. Dakdakkel pay day ta atersena ni Marituyang, Mare. Kitaam ngamin anaimbag Kaabay ko pa'y ngaraw. Hanggang, anya ngay ngata, ti ila ko na. Marituyang, apay nga umay kag sirip-sirip dito'y tersenak. Na tagidak semanan. Saan matkit day ngam... Anya day tay sursurat mo dita? Ay kat nagitigatangak alakok mata. Na, kupkupyaam nagitilakaw. Tapno amok mata nagitigatangak. Gumatang ka matiti sa balala ko ma. Di mo kopyaan nagitilakok. Sardinas. Eh. To you. Asin. Maray! Aglako ka matiti sa bali Agtal na ka man. Bugo. Ay, awanan na nagpapada tayo itilakaw. Patis. Ay, saanan nga mo dagiti ka barangayan tayo, nainat pagkatangan da! Agla kumat gaya man ni Marituyang. Ewan nga ron. Dakwarog tinangaramid iti tersina na. Ay, kompetensyaan na nga rodan ni Marikwanang. Mawandakis na. Tapno damot pagpilyan dagiti gumatang Ay, no siyakla amay sa Jack amaw no sa dino ti pagkatanga kadakwada. Gumatang ka nalaklaka. Wanan niya. Uray no kumarim no nanginatila ko na. Di pilyam nalaka. Ay, asino ngay nga takadakwada tinalaklaka tila ko na. Kitain to tayo suti pagkatangan. Nagkapwam. Napanak gimatang di tatirsinan ni kagawad kwanang. Anya ngay day taginatang mau jipaw. Sardinas, nana. Na, apay anapan ka pa'y lagi matang ijay, kat adamit lako ka sardinas. Nalaklaka nga mintila ko na. Ay kat ilakak mutin basta dito'y kayon agumatang. Mayat ano kasta? Inka isubli day taginatang mau, ta dito'y kantersinak agumatang. Sige, nana. Aguray kayo! Saan kayong agigintan? Saan kayo salang Ay, sakpay to! Kagawad kwanang. Aguray ka mamay! Nagimatang ka lang aron itayon! Kung nagpasok, gimatang ka. Una-una kami pa'y mata. Umay ko nga ron isubli jay ginatang ko. Anya? Isublik dito yung ginatang ko a sardinas. Isublim matan jay bayad ko. Ay, bawal tayo isublay. Na, So, Kita aktersi na ni nana tuyang agumatang. Tanalaklaka tila ko na. nalaklakaya, ijay. Wun. Iswa, ijay kayo nagumatang. Ay, ito yung ano din. Ijay tayo agumata. ay, aguray kayo! Tagat-gatangan nyo ngay! Nay, napandamot amin ng ijay tersena ni nana tuyang. Sigan to mga men! Nay, ngam, pudnumat ngamin analaklaka tila ko na. Si kagayam ti ag duty ita dito'y barangay.
Ay, wan, Kapitan. Na, apay analading iti rupam kagawan. Talaga naladingit ang Kapitan. Apay, Dayta ako, mare ka. Kumkumpetensyaan na. ay, ni Marituyang? Wan, Kapitan. Apay akas jeti aramid na. Ilaka na unay tilakonan. Ilakamot, tilakom. Malugi ako na. Agbay tikwan ka. Ha? Tamay sa akto gumatang. Ay, wanan niya. Sige, Kapitan. Mayat day tangain singasing mo. Agudong ka, antay. Apay nga apura ka. Ay na, sambutak man jay buy one take one ni Mari Kwanang. Ay, ang mga numay busanak. Katnay, nagado ti mapan aggatang iti tersena na ita. Ay, isugayam ti papanandag iti tattaaw. Wen, kwaro. Ay, mapanak mo ta. Ay, kat umay kan panawan tapay laeng daytoy balay. Kwaraw! Psst! Kwaraw! Apay na. Umay ka man ditaw. Anda papanang. Mabit laeng. Apay ka day. Papanam. Iti tersina ni kagawad ko anang. Apay di mo amo ti damag. At dabay wantik wanala ko na. Anya? Nagado ti agpipila at tao. Uray ni antik at nakipilan. Buy one, take one? Una na. Amin ala ko na. Buy one take one. Isungay na how. Naibus na gitilakok, mare. Ay, win nga rod. Imbag ta nakagatang akpay. Kanin reserbak ajay para kang ka. Ay, agyaman nak amaray. Ay, ne, kita ni Marituyang. Nakapanimid. Bye-bye, am. Ne. Awan sa mo ti uray may sa agimatang iti tersena na. Talaga nga awan. Ay, kat, agpampanunot mo't siguro no anya ti aramidan na tapno makalako. Saan na mabali na kopyaan nagitilakaw? Tay by one take one ko. Amumutanda di ako marita. Nalaing nga agtulad. Huwag nga rod, agsasakar. Mang panunot mo tayo ti sa balay. Kapitan, di mo ko naan amapan kamot gumatang di tatersena ni Mari Kwanang. Wala, mapanak gumatang iti muma. Adamot lakok amuma, Kapitan. Bay one tilako na. Unay kamutan, Kapitan. Dito'y kamutan tirsinak agumatang Ay, amo maray. Mang panunot kay tiwagas tapno maawis mo dagiti customer mo. Anya ngay nga ta. Nung ngay agbay one tikto ka. Malugi akmutan, Kapitan. Ikam ngamin iti flavor na dagiti lakom. Narigat mo't ati kasta. No kaya't mo nga dagatang iti tirsina. Surutem timbaga. Papanam, Chip. Mapanak man gumatang iti muma. Ha, ijay kan tersena ni nanatuyang agumatang. Diya kayat ijay. Nagngina tila ko na. Ijay ang tersina ni kagawad ko anang. May mayat jay lako ni nanatuyang. Jak nga rod kayat ijay. Inkang amin padasan ah. Paypayapayan na tamot ni nanatuyang. Sikati payapayan na, Chip. Isu nga ingkan. Umay kan akwaraw! Darasam! Payapayan na. Umay mo padasan da ito'y mo maalakaw. Jak kayat. Ijay ang tersina ni kagawad ko anang agumatang. Di mo kayat da ito'y adda flavor na. Anya? Agpili ka ano anya ti kayat mo a flavor. Uy, mayat sa Wun, talaga amayat. Iso nga agpili ka no anya a flavor ti kayat mo. Strawberry wano avocado. Wow. Adda ka diti chili flavor? Ada Uy, Sige, ibagam kin ni uncle mo. Ad ito'y tersinak ti gumatangan na iti mumana. wow. Flavor muma ko naman. Gumatang kayo iti mo mga adda Ni flavor Marituyang wadaychay. Anya nga tanjay pukpukaw na di tatersena na. Aguray man, taalingagan ta na imbag. Itay pa'y laapo manok kaw. Umay kayon gumatang ti mo mga adda flavor na.
Na, mumamot gayam ti ipokpok na. Adda ka no flavor na? Wen, Maray. Adda flavor na amo mati ipokpok na. Strawberry. Awanan, Maray. Chili Naabakak manan. Sapay adon ti mapangumatang iti muma. Patinsamot ton ni Kapitan. Mapangumatang. Ay, wen. Ay na, nagaduda na mapangumatang. Apay ngay na natuyang. Naibusan kami matan kan ni Kapitan itilakom a flavored mo ma. Nagbiit nga rod ana ibaws. Inreserbaan na kami kuma. Sa nabalay, Kapitan. Taagurderak tumanan iti flavored mo ma. Kaadwam ton nana. Una, gulpyek ton para kin ni Kapitan. Padasak man ti mapangumatang ititirsinan ni kagawad ko na. Ay na, Kapitan, saan kayo ang mapangumatgatang dita? Apa ngay? Katno agbubuot dagiti lako na. Pudno ka di dayta, nana? Wan, agsakit ti tiyan nyo no kaninyo dagiti lako na. Patsenda, Kapitan. Amin alako na, nang runa dagiti tinapay, ay sauce agbubuot damay. Dito yung mantersinam ti pagkatangak iti tinapay, kagawad. Wana, tayo di kalman ka di ta tersena ni Marituyang tigim matangam. At dagayang flavor jay lako na amo ma. Chief! Chief! Aw, Adan sa manin agugulaw. Awan, kagawad. At dala umay ko ibaga ka ni Chief. Ah, ha? Anya day ta? Uray agdengdengag ni kagawad ko anang. Ibagaklatan nay, dakas ayan no mangagkaw. Ibagam nga rutin Chief, saan ka kanon agumat gatang itilako ni kagawad ko anang? Taagbubuot dagitilako na. Ha? Ha, nagkunamat iti dayta? Ni, makaungatan ni kagawad ko anang. Sino nga mitin ng ibagaji pa? Ni Nana Tuyang. Ha? Aniya! Pudno ka day, kagawad. Naguray ka man, takita ka na lang dagiti gatang at tinapay ko ma. Ha, Ang mga no agbubuot ng agpaysa. ay, Tulungan kan amang kita, Chief. ay, Sanan. nay, Tapno tulungan kan tumat amangan Ha? Nana Tuyang. Adamot ibagbaga ni kagawad ko anang. Anya day nga ibagbaga na. Dagiti kanulakom. Kateke. Ha? Kuna na day ta? Won. Kaibagbaga na kada kami kani Chief Kwarog. Imbaga na idiadda kami ijay say na na. Anya? Agoray man. Ne. Ay, Papanam ngay nana. mapan ko ireklamo kin ni Kapitan. Tapag sasawan naman day ta kagawad na. Paikat kaw, kas kagawad. Masapa ka mapan iti barangay her. Pagsangwak man da Marituyang kan kagawad ko anang. Ay, asino ayamanan tinagreklamo. Ni Marituyang. Agpinpinir di damit. Kasanungay nga ron apagkapiyaam dagijay adwa. Diskartin to na. Ay, katno permi ka no tirurod da iti tunggal maysa. Sakti makamo. Pagkapiya idaadwa. Lapdan na, Kapitan. Tatalaga akamatag tiro pato'y kasangsangok akagawad. siyak tilapdam, Kapitan. Tamadanog ko dayta kumarek. Na, agtal na kay manadwa. Sisasango kayo kanya kasta ti bagayaw. Rumispito kay muta. Uray italaing. Naglaing ngamin amang perdi da ito abaa. Nangagmaw, Kapitan. Si sasangwak ngam kasta tibagbagana. Ha? Imbis nga aga pa kayaw. Agsasala tayo kitday. Tanong maikat ti sakit tinakam niya, ha? Jupek! Apay, Kapitan. Music man! Anday tan, music. Agsasala tayo manatalo. Pakpakawamat, Na. Ay. Sigay, partneran nakman, Kapitan. Ay, una. Ay, may kamitin kagawa. Pumangit ka, no, kusi-kusilap ka. Umakan! Awang partner ko. Ay, siya ko na kagawad. Agsalamot, dagiti awan asawa na. Sige. Paingay nga ipawarwar mo da ito'y tirsinam na natuyang. Ay, kababain nga men kin ni kumarik ako anang isulatan taglako.
Di mon kayat akong pitensyahan. Saanan kwaraw, kunang amin ni Kapitan, asaan arumbang ag kinumpitensya kamay, tagkumari kamay. Sabagay. Jay laangan kusina mi amarmar ba ti ipatarimaan ka? Sige. Ala ka kadwa. Partakan tayo awarwaran dahil titersina ni Nana Tuyang. Tatarimahanin tayo ti kusina da. O sige, patakan tayo! Sige! Tanayunan to kitang ganyaw! Ay, Nana Toyang! Respeto iti tunggal may sa ti kasapulan. Tapno maliklikan, tisan apag kikinaawatan. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.